Jesu watsi, "Uboyitsandza iNkhosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhlitiyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho nangayo yonke ingcondvo yakho nangawo onkhe emandla akho." Lona ngumyalo wekucala nalomkhulu, newesibili uyafana nawo utsi, "Ubotsandza makhelwane wakho njengobe utitsandza wena." Ubotsandza makhelwane wakho njengobe utitsandza wena. Kule miyalo lemibili kubambelele yonke imitsetfo nebaprofethi. Nangabe sisisite sono siyadiyeka, neliciniso alikho kitsi. Kodvwa nasitivuma tono tetfu, Nkulunkulu wetsembekile futsi ulungile, utasitsetselela tono tetfu abuye asihlambulule kuko konkhe kungalungi. Ngako asivuma tono tetfu, sitimisele ngalokucinisekile kugcina imitsetfo yaNkulunkulu, siphile ngelutsandvo nangekuthula nabo bonke bantfu. Siyawusiza. Singakangeni ekugcineni nje bazalwane, sahlabela le ngoma lethi "Icwilise lenhlitiyo yami engatini yaJesu". Futsi umhlabeleli wasesheshe, inhlitiyo yetfu yimbi, ingumdlwembe, ayinako kulunga. Iyakutsandza kushinga nekutsandza lokubi. Enze atsi yente wena Nkhosi utfobele bese iyakufanela njalo. Yinye indlela inhlitiyo yetfu lengamhlobela ngayo Nkulunkulu bese iyamtsambela, kutsi icwiliswe kule ngati yakhe ngesikhatsi nangesikhatsi. Ngoba nayingekho ekhatsi engatini itawuvama lokushinga nekutsandza lokubi, bese yenta kasalifaneli lizulu, bese yenta kasamfaneli Nkulunkulu. So sitawusho nje kwegcina sithi icwilise engatini, lelo liphinde kugeza konke labaphendukako, bese sesiyavuma. Icwilise Nkulunkulu Somandla. Nkulunkulu Somandla, sicela bonke labaphenduka ngeqiniso akasawukele. Asithethelele tono tetfu, asikhulule kuto, asimise, asiqinise ekulungeni konke, asigcine ekuphileni lokunini nanini. Ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Asithandaze. Nkulunkulu wenkazimulo yenkosi. Indvodzana yakho yayivisa yabamunye wetfu. Sibike kutsi sihambe endleleni yekukhomba khona Yesu. Usipe inkonzo yekukhombisa kubekana yakho Yesu. Kute Be still and know that I am the Lord. Sihlalo senkosi sifanele. Babe wethu. Sikufanele Nkosi leso sihlalo. Sikufanele Nkosi leso sihlalo. Isandla kulezi zethu. Kulezi nhliziyo zethu Nkosi. Uma kwethu levela kuNkosi wafana. Bantwana baka-Israyeli ekubeni abesasakhulu nebantwana baka-Israyeli uthi tive tonke nema-Israyeli kube betithi matibhekana netintfo tikhale kuye ngabe kunemehluko. Uyabala kutsi kufanele khale kuye ngoba wendeni kutsi kunasi sive lahamba wasilandza ngisho naseGibhithe, wasindlulisa nasehlane, wasifikisa eveni lapho sidla khona luju netinyosi. Uyacomplaina-ke ukuthi lesive leso lasentele konke loko sithi mase sibhekene netintfo singakhali kuye. Uthi uyakhona uyabalisa ukuthi sisive lesize sifuna kushintshisa bonkulunkulu, bake basibona yini sive lesishintshisa bonkulunkulu babo, noma ngabe labo nkulunkulu basuke bangasibo, kodwa tive atibashintshi bonkulunkulu bato, tiyaqhubeka nazo. Uyakhala ukuthi lesive lesingu-Israyeli nephindze sesive lesingithi sentiwe yini ukuthi sithi masibhekana netinkinga singabe sesibuyela siyokhala kuNkulunkulu. One of the reasons uthi it's because sesinaletinye tive lesetinakile, ngiko sithi lesibili sesibuyele kuNkulunkulu, because they know ukuthi there's something or we know ukuthi khona lesingakakwenzi kahle. Nawo ligama lenkosi alibonge. Encwadzini livangeli laLuka lapho nathi sitawubuka khona kakhulu this morning, I hope it's still morning. Jesu umenywe endzaweni yalomunye umfarisi. Lo verse number 1 lesimfundzile uthi bekamenywe lomfarisi, but uthi ke lo bakabhala lokha uthi ngesingisi uthi they were watching him closely. Ngalesi Swati I think bebambukisisile, bamnakile, because nangalelanga leliphindze it was a Sabbath. Lokusho ukuthi not only nje ukuthi kuyisabath, but umuntu lomKristu makalamhlabeni abekashelwe abukisisile, nalo mlandzeli wakhe ke Kristu afanele akwazi ukuthi uqashelwe, ubukisisile. You are being watched closely, or if singasebenzisa leli language sethi you are being spied upon. Whatever lokwentako kuyabukwa, not just ukuthi kubukwe but kuyabukisiswa. And indzaba uma wabati kahle bantu labakholwayo nalabangakholwa bonke bayazi ukuthi yini kufanele bakwenze. Uzubeke ukuthi bathi uma ngabe kukholwa-ke kukuloku, mina ngeke ngikholwe, because sho sebabonile ukuthi sokwenta intfo lengasiko lokukholwa. Jesu-ke unakiwe, and iveta-ke iBhayibheli ukuthi kulendlu labekakiyo kwakukhona umuntu labekanekugula lokuthi ngesingisi lokugula bakuita ngithi Jobs, bathi bekaba nemanti. Angathi-ke manti kanjani, but bekaba nemanti nje, aba nemanti lokugula kwakhe. And being a Sabbath and kukulendlu yalo mfarisi lo, kungenta ngisole kwekuthi lo muntu lona lobekakhona la logulako abekakamenyelwa nje ukuthi ute nje kulo mcimbi lobekabitelwe kuwo Jesu, kodwa abe ngumuntu lobekahlanyelwe, bafuna kumbona Jesu ukuthi utawenta njani. Ngisho ngani na? Ngoba kule micimbi lefana nale bekungamenywa noma ngubani. Phukeshe nje lofana nami bekangeke aze abikwe. Uyayazi le mishado lesibakiyo le ithi kutiwa by invitation only. Wafika bavele bakujikise egedeni kuthi wena awukamenywa kulona mshado. Imishado lenye lesiba nayo iye ithi children not allowed, kodwa siphinde kuloyo mshado loyo sifune kuthandazela ukuthi kube nesibusiso sebantwana, kodwa sisibantwana abafuneki kuleyo mshado. Bese kuyangixaka-ke mina, angisho ukuthi kukhona lokhu wrong noma lokhu right ngakho, but kimi bese kuhlala kumshiya nembuto ukuthi ngabe siyayi-understanda yini indzaba yesibusiso kusita njani empilweni yethu na? Awuligama lenkosi alibonge. Sanquma-ke thina lekithi. Sebakhulile ke nyalo labantwana laba kasibasesebancane. Uma ngabe nje wabam-invite ngangeti botse children not allowed, sale wathi-ke namhla ngikutshelanga angitiswa bangibona lokho. Bekusinqumo sami-ke leso ukuthi lo afuni bantu abami akangifuni nami. Awuligama lenkosi akho. So bengivele ngihlalele ekhaya ngibukele abantu abami. Awuligama lenkosi akho. Ngithi-ke komshado lo, ukulo mcimbi lo, I believe ngokuthi lona lobekakhubatekile, lona labekanegula, bekahlanyelwe ufuna kubonakala ukuthi Jesu utawufike ente njani ngesabatha, ngoba Jesu bekasakwentile kanengi lokuthi aphilise abantu, abaphilise ngesabatha. Abengaqali Jesu. Esifundweni lesisifundzile nje, ngicabanga ukuthi lephelile lapho noma kulela lapho ekaphilisa khona lomunye make lobekasagulile for 18 years. Bekakhuluma ngaso dokotela kakhulu ukuthi for 18 years abesagulile lo make, wamphilisa Jesu, wamphilisa ngesabatha. Bam-accusa Jesu ukuthi umphiliselani ngesabatha, bangabuki nento lenhle leseyentekile. For 18 years bahleti naye lo muntu akaphili, then bakhawulelana nje ngelanga linye ukuthi uthathe nje linye nje lesabatha waphilisa lona muntu, kodwa bebahleti naye banabo bo-Sunday to Friday, bo-Sunday to Friday for 18 years bangamendeli lutho. Wasangathola lusito, sebayakhonona. Jesu abengaqali futhi njengoba ngisho ukuphilisa ngesabatha, bekakwaphindilisa ngisho namake waSimon Peter lobekanebukudlana. Lithi iBhayibheli naye waphilisa ngesabatha. Abengaqali futhi kuphilisa, waphilisa lenye indvodza lebehleti eBethesda, ihleti ngasechibini, naye wayiphilisa ngesabatha. Into yakhe vele bekakwenda bekukhuba wakhe ukuthi bantu abaphilise noma ngasiphi isikhathi lapho afuna bakufunele baphilise khona, ngoba into lebeyimcoka ukuthi bantu abathole lusito, bantu abathole lusito, akunenzaba ukuthi lo lusito lwenteka nini. Awulika abantu kosabona. Sekugcineke emavesi, sagijima saya verse number 47 la sisikhuluma khona. Sakhuluma kakhulu ngalona waphiliswa nguJesu, kodwa nje sibe siphawula kuye ukuthi waphiliswa nguJesu. Jesu wabreaka i-protocol, ngoba umuntu vele bekayibreaka i-protocol. Bekathi lokhu lesicabanga ukuthi thine akwentiwa, athi mina ngitawukwenta uma betamsita umuntu. And ema-rules ethu, imithetho yethu, imigomo yethu, ema-guideline, policies, laws, acts, whatever lesinako, akungabi intfo letawuvimbela ukuthi bantu baphile ngcono. Uligama lebo. That I'm speaking noma ngabe sikhuluma sisekhathi enkonzweni noma sikhuluma eveni, any law, any rule, any guideline, any policy, any legislation lesiyentako, ayingabi i-legislation letowenta ukuthi impilo yebantu bese iba lukhulu. Uligama lebo sakho. Whatever we do, whatever we do. Verse number 7. Uveta ke indzaba lapha Jesu, indzaba yekufika abantu bahlale. Uthi uma ufika emcimbini ungabese uhlala etitulweni letingeke, ngoba ngenteka uma befika bese bayakhweshisa. Uthi musa kuthi overestimate ngesingisi, musa kuthi khukhumeta. I can't find the right word, but musa ukuthi cabanga ukuthi ungetulu kwalokho longiko. Ukhuluma lokho in a society lecishe ifane naleyethu, where i-judgment yethu noma semgcwabeni noma semshadweni sijajana ngekuthi sihamba ngayiphi imoto. Uva nje ukuthi angingakuboni emshadweni, usho ukuthi angaboni imoto yakho, because into lesasidefinana ngato, lesachazana ngato, sichazana ngokuthi uhamba ngemoto lenjani, uhlala ku-suburb lenjani. Uligabaleko sakubona. Uthi ke Jesu asingathi khukhumele, ungathi ufika bese ufika ufuna tihlalo letingembili, ngoba muthi athi uyafika lo mniyolo mcimbi, afike nalabanye basebangetuna, athi khwesha indlu nasefuna kuhlalela abanye, khwesha indlu. Uthi utabese soyahlasela. That is just a warning, but ikhona ke la bese uyayikhuluma leyo, uyikhuluma. Ukhuluma, akasayikhulumi nalabantu, so ikhuluma nale host, nalona bekabitele umpriest, and i-message iphinde lekhuluma nathi sonke, uthi whenever sela umcimbi, asingababidi bantfu ngekwekuthi basesigabeni lesisetulu, asingababidi bantfu ngekwekuthi their economic status ithini, asingababidi bantfu ngekwekuthi lona akathwali, lona uthwalile, asingababidi bantfu ngekwekuthi phela emshadweni lelinye uba bathi no, angeke abe khona lona utasonela tifo uligama lekosabona, because sine-status lesithile lesifuna ukusi-maintain, sifuna kuphila nebantu abasezingeni lelitsite. Uthi kulo mkhosi or kulona lo mcimbi, uthi uma umema abantu, umema bonke abantu abameme just nesigaba sabo. Futhi uthi uma ngathi uyabamema, mema ngathi kakhulu labo labangeke bakwelele lutho. Mwangathi uyabamema, mema laba labangeke bakhone ukuthi nabo bese bayakumema emcimbini. Then there is a reward for that. Ngiyayibona le reward makayibeka Jesu in this particular scripture, uyibeka ukuthi sitayithola only ezulwini, but uma ufunda kamanye mahumusho, awutholi nje ezulwini kuphela. Uma ngabe if you are reaching out to people abaswele, uyayithola even usekhona kula mhlabeni. Lelive lesiphila kilo, lo mhlaba lesiphila kilo, ama-resources akhona, we must know and we know ukuthi are not equally distributed, and they may not be equally distributed, but we must be aware and anything lesiyendako sikhumbule ukuthi bantu labanye batalelwe lapho bakhona khona, hhayi nge-choice yabo. There is what they call in economics, I call it the imaginary war. Labanye batalwe ngale kwalolu bozi, labanye batalwa ngala kwalolu bozi. Musa-ke ukuthi wena uma utalwe ngala kwaleli bonza, ukhona kudla zambane lampondo, bese uthi uma ubabuka laba wente ngathi batentele, ngoba labanye bakhona abakatenteli ukuthi babe la, badalwe kuleyo situation. And when God asiniketa ema-resources, anika lomunye, lamanye abe maningi nalabanye, it's because God trusts you ukuthi you've got the ability to distribute those resources and reach out to those people labangasi as fortunate as you are or who are not as privileged as you are. We may not have the statistics akangwane luckily, but neighboring South Africa, their Gini coefficient, I think, is about 0.6 or even more. Mayithi 0.6, uma ngabe le nombolo incane, mayithi 0.1, isho ukuthi ne-society ecishe iphila i-level efanayo. Ezinyuka le nombolo iya enkulu, isho ukuthi labo laba-rich, kusho ukuthi ba-rich kakhulu, labo labaphuyile, kusho ukuthi baphuye kakhulu, kusho ukuthi kune-inequalities asedulu. South Africa is got inequality there around 0.6 or 60%, depending ukuthi uyidefine kanjani, or even more. I was looking for yakangwane, angikhoni ukuyithola yala eSwatini. But whatever the case may be, there are inequalities in the society that we are living in. And some of us are privileged, but kuba privileged with asibonakali reaching out kulabo who are the privileged. Uma simema emcimbini, imicimbi yethu in this case akusiyo nje imishado. Whatever we are doing in this society, ekuphileni kwethu as a society, asifuni kubalanza laba labanye lathi Jesu asibalanzi. Siqhubeka sifune kuphila nalabo labasezingeni lethu, sifuna kuphila nalabo who are privileged as we are, when God has given these resources of the world to everyone and they are for everyone. And we must move away from the thinking yaka-economy lela ukuthi masicabanga, sicabanga ukuthi there is scarcity of resources. There are enough resources in this world lenta kokuthi sonke singaphila. And if you have that economic thinking yokuthi there is scarcity of resources, ngiko lokutakwenta ukuthi every time ucabanga ukuthi angithathe ngibeke lathi ngenteka kungaseneli, angithathe ngibeke ngenteka kungaseneli, we are holding and holding and holding. Kunganani kudla lesichithako emakhaya ethu when there are people who are starving out there? And unfortunately, Indzaba yekweswela ayisekho just emakhaya kuphela, ikhona even in the urban area, and that is where it's ignored because it's assumed ukuthi abantu abasemadolobheni baphila kahle. Abantu abasemadolobheni bayahlupheka, abantu abasemadolobheni nabo bayakuswela kubi, abantu abasemadolobheni nabo banetinkinga leti-financial or leti-economic letinkulu. And we are who are privileged, siyebitwa uNkulunkulu nalamuhla. Namhla uyabizwa, no, uyasibita nalamuhla uthi when we are invited, when sibita abantu sibamele, asibone nabalakuswele. Let us reach out to the people who are in need. Let us reach out. Afrika bantu bosabo, what are you doing with the resources that God has given you? Bangaki lobasebile? Bangaki babhadalela isikole? Nyalo kwesikhathi nama-scholarships kaNkulunkulu, bangaki abasitwa? Bangaki abathi mangabe bangakhoni ukuthenga amaphilisi esibhedlela kule crisis lesinayo eveni ubasiphi? We see ema-notices ephepheni, bantu bakhala bathi kuphele kude esibhedlela. Siyasenzeka khona ngizwe noma simanje ukuthi hayi, lo hulumende ngiyayiva leyo hulumende, but you are also privileged. We have some resources. In fact, some of us, mawubabuka uyababona ukuthi mabangaba kulo hulumende lo bangaba worse than labangiwo bana kulawo lamancane labanawo nje, but still babehave njengalo hulumende lo nje obenisho sakhomba lo hulumende lo sendani with what God has given us. What are we doing with the privileges that we have? What are we doing with the resources that God has given us? A few weeks ago, there's a guy at work, uyahamba la esikoleni, ahambe abuka abantwana labeswele icathulo, then bese uyaposta egroupini, then you buy the shoes. I saw one instance a few weeks ago, wamposta lo mntwana, mawumbuka umbuke nelicathulo, ila ufocus lecathulo, asisibuka le uniform. I-uniform hhayi ukuthi ingcolile kuphela, igugile, iyalenga, and you ask yourself ukuthi lo mntwana lona makefika eklasini ufika khona njani ulalela, ufika khona njani ufunze kule simo lakiso? Because uma umbuka uyayibona le poverty le, ungayibamba ngesandla uthi then samsida lo mntwana abagetela abanye, awutholela abanye i-t-shirt labanye nabo wasimakalisa tithombe zamangaka, waphinde kwavela labanye ukuthi the situation, and it's a town school, angeke ngisifike kafanele ukuthi it's a town school, but le kuhlupheka ilevel lokuyiyo kuyamangalisa. And what are we doing with the privileges that we have? We can afford to pay for DSTV. It's about 9,000 or 10,000 in a year. We can. This is sibhadala ama-maids for 600 emalangeni. And I especially that person too. Bese akaphile kona. Mase nyamalala i-tissue yakho no. Yilo umuntu uyangebeli. Ukaza ngaphila njani na 600? Lokhu ndawo like one dinner. Uhlale phansi nebantu ababo 600 emalangeni is gone. There is something we need to do as a society. There is something we need to do as a church. Jesus is calling us into that level. Uthi, let us reach out. Let us invite those who are not as privileged as we are. Singajamele ba-criticize labanye bakhona. Mawudlala ka-5 yabona labanye osisibemile nsamba. And kulula siba-criticize. Sise laba banjani, laba banjani, laba banjani. One, as men, we provided the market for that. Ngoba uma ngabe besingababhadali, bengeke bebe ka-5. Number two, kuba ngabe bebaphila impilo lengcono, bebangeke bebe khona lapha ka-5. Sinabo lesinabo. And instead of helping them, we abuse them. Instead of helping them, we criticize them. Instead of helping them, we ostracize them. Ostracize them. Some of the things that benzeka ku-society ukuthi ukuthole ukuthi vele labanye bantu. Batohlala bakulelevele kwentiwa ngithi. Sineke madoda futhi sihambe kuphi? Mabafuna umsebenzi, take advantage of their economic situation. Abantu be-bedroom kucala before baqashwe. And it's us as men who are privileged esendaweni. Sayibuka le text nje sibonile. Sibhala. Asayibuki izikhombe le ekhashane ma-Israyeli. Asingabuki sibuke ngaphandle, sibuke uhulumende. Uhulumende wendawo. Asibuke thina. Sebenze. What have we done? Namhla niyabizwa nonke. Ake sibelane lokhu sithandazele. Sabi. Nani. Sowukhulumile. Sowukhulumile. Sowukhulumile Simakadze. Siyabonga Ngcwele. Siyabonga ukukhuluma kwakho kusezulu. Abantu bakho sibonana nabo. Ubani njengawe Nkulunkulu? Wakhuluma kithi nanamuhla Nkulunkulu Ngcwele. Ngoba uNkulunkulu lokhuluma ngesikhathi esifanele. Ukhulume kubantu abafanele. Aliphumi lapho Nkosi sibuyele kubanyana. Baba wethu longcwele, usethembile Nkosi. Usethembile sibandla lakho. Siyabonga Nkulunkulu wethu longcwele. Sekusele ngakithi Baba wethu lonemusa. Futhi sesivile bese sesiyangena. Sithethelele Nkulunkulu wethu lonemusa. Sithethelele Simakadze. Siva kahle Nkosi futhi sonile. Siva kahle ukuthi asenzi kahle phambi kwakho. Siva kahle Nkulunkulu wethu lokuthi kungakho singasakhoni nekubuyela siyocela kuwe. Siyokhala kuwe ngoba siyazi lapho kuwe khona. Baba wethu longcwele, sicela usithethelele sibantwana bakho Nkulunkulu wethu longcwele. Namuhla Nkosi sikubuyisela kuwe. Namuhla Nkosi siyavuma ukuthi sonile. Siyakutha Nkosi izono lethu lapho liwe khona. Siyabonga Nkulunkulu wethu longcwele, Nkulunkulu wethuba lelinye. Siyabonga Simakadze, wena losiniketa lelinye lithuba imihla nemihla. Baba wethu longcwele, ngoba awufuni nangalelinye ilanga sisole ukuthi asilivanga izwi lakho. Baba wethu longcwele ushilo wathi uyawathalisisela emalanga okungathi. Kepha namuhla Nkosi sesiyathi, sesivile Nkulunkulu wethu longcwele. Siyabonga Nkulunkulu wethu lolungile, sibonga kwehla kwezwi lakho ngale ndlela. Siqinise Nkosi, siphe amandla Baba wethu longcwele. Siyawadinga, ekwethu Nkosi siyehluleka, kepha sidinga amandla akho Nkulunkulu wethu longcwele. Singawena somandla ngalesikhathi esinjengalesi. Usethembile Nkosi nangalesikhathi lesi, awukasibeki lomhlaba kulesikhathi lesinjengalesi wasibekela kithi. Kepha Nkosi watile ukuthi kunebantu bakho lobathembile labatawuphila kulesikhathi lesi, kule season lenjengalesi, bancobe Baba wethu longcwele. Siyabonga kaNkulunkulu wethu. Sathi kahle ukuthi uma wena ungakithi, kude lokungasihlula, kude Nkosi lokungabelana nathi. Chubeka Nkulunkulu wethu lolungileyo uhambe phambi kwethu. Bhidlizela nathi intsaba ukuze kwethu. Ncuthela nakulokumilako phambi kwethu Baba wethu longcwele. Siyakwethemba. Baba wethu site lenye ithemba, themba lethu kuwe. Siyathi Nkosi ukuthi uma sitawubambelela kuwe, siphakamisele amehlo ethu kuwe. Konke lokhu Nkosi singakhona ngikwethembe egameni lakho. Babe siyabonga lo mfana wakho losikhulume naye, chubeka Nkosi, ungete kuhlakanipha lokuvela kuwe. Siyabonga Nkulunkulu wethu, inkonzo isachubeka, yiba uNkulunkulu wethu, sente umusa egameni likaJesu Kristu Nkosi. Let us pray. Singakathandazi ngicela nisho emva kwami. I am the head. I am not the tail. I am the head. I am not the tail. I am wonderfully made. I am wonderfully made. I will collide with my destiny. I will collide with my destiny. Let us pray. Baba wethu longcwele, sithanda ukubonga. Bonga Nkosi, These wonderful souls that you've given to us. Sibadala, sima-guardians, sibomkhulu, sibogogo, sibomake nabobaba. Futhi Nkosi, sibenze ukuthi bakhule. Anything Nkosi osinikete yona, you must create value ngayo. And Lord, usinikete wasithemba ukuthi we will create value. We will make this world a better place. We will make ngalabantwana labo this world be a better place. Sibonga all the resources that you've given to us, O Lord, sisabakhulisa. Sibonga Nkosi kusipha tinhlitiyo ukuthi sibathande. Sibonga Nkosi kusipha ema-means sibakhone ukuthi badle, baphile, baye esikolweni. Babe wethu longcwele. Qhubeka Nkosi usiphe inhlakanipho thina as batali nema-guardians sisabakhulisa. Ngiyathandaza Nkosi etikwabo, uNkulunkulu wethu, sibusise tuke sibusise. Babusise Nkosi bangena, babusise baphuma. Babe wethu longcwele. Laba hamba khona Nkosi bahambe nekhona babo njengakhulu. Baba wethu longcwele. Tonke tintfo labatitsintsako ngetandla tabo Nkosi kube nemehluko ukuthi sibe bantwana bakhulu. Baba wethu longcwele. Bavikele Nkosi kubo bonke bubi balelive. Ngiyamemetela Nkulunkulu wethu. Laba ngeke bathintwe ngema-drugs, Baba wethu longcwele. Laba Nkosi ngeke bathintwe ngo-sexual abuse. Laba Nkosi ngeke bathintwe i-abuse yalo noma yaluphi hlobo. But impilo yabo Nkosi itawuba sibani, impilo yabo itawuba yimpumelelo. Siyamemetela Nkosi egameni likaJesu. Umhlaba Nkosi will be a better place now. Baba wethu longcwele. La baholela khona, baholela Nkosi lapho kutawuphakanyiswa wena njengaNkulunkulu. Impumelelo yakho Nkosi ikuwe. And Nkosi ubakhethele indlela abatawuhamba ngayo. Basinde Nkosi ngamunye nangamunye. Bahambe iyo Nkosi ibe indlela yempumelelo. Udumo sinika wena uNkulunkulu. Siyamemetela Baba. We shall live and not die, but declare the works of the Lord in the land of the living. In Jesus Christ's name. Ngizo Babe mnikati wemandla. Ube Simelele. Wozani zitho zonke, izitho phambi kwesihlalo sakhe sikhona sibazi igama lakhe obalivilela nome khona ezulwini useduze kwethu. Inkosi ayisibusise isilondoloze. Inkosi ayisikhanyisele buso bayo ibe nemusa kithi. Inkosi ayisibuke ngesihawu isiphe. Semukele limemetelo. Wena. Bakwethu Nanamhla emini sisondzela kuwe Simakadze. UnguJehova Babe igama lakho. Wetsembisile evini lakho kwekutsi siyawucela noma ngabe yini Nkosi sentele. Sicela egameni leNkosi neMsindzisi wetfu Jesu Kristu. Namhla Babe siyasondzela futsi ngoba awukhathali kitsi wena Babe. Sicela mihla yonke ngoba vele usifundzisile ngokuthi siyawukhuleka sithi siphe namhla siba sethu semalanga onke. Siyabonga ke Baba Londole ukuthi day by day wena unemusa etimphilo tethu. Day by day wena Nkosi unesihawu usifundisile nasevini lakho ukuthi ngeke size seswele ngoba sete wena waba nguJehova wethu waba ngumelusi wethu. Kunabantwana bakho Simakadze. Basukumile Nkulunkulu wetfu ngenca yekwetsemba Simakadze, ngenca yekukholwa kwekutsi loku Nkulunkulu Somandla lokuyinkinga etinhlitiyweni tabo, loku Nkhosi yetfu lokusifiso etinhlitiyweni tabo, uma sebakuletsile kuwe, wena utawuba Nkulunkulu lowetsembekile. Father God, we thank you that you are not a respecter of people, kodwa Nkosi, you respect our faith. You have said when we come before you in faith, and we pray, kutawuba njalo Nkosi. Siyawukhuluma entsabeni sithi ayisuke iphonseke elwandle vele kube njalo. Bawedlondlole labanye abantwana bakho babhekene netintsaba etimphilweni takho. Tatiwa nguwe-ke Simakadze tintsaba lababhekene nato. Atikafihlwa futsi emehlweni akho. Siyabonga Nkosi kokuthi usinikela amandla ekokuthi leto tintsaba siyawukhuluma nato tivele tisuke. Namhla sesiyafika sithi be moved mountains in Jesus Christ's mighty name. Be cast into the sea in Jesus Christ's mighty name. Bawethu longcwele labanye babo beta kuwe Simakadze baphathekile. Siyabonga ukuthi ngemivimbo yaKristu saphiliswa. Even right now, Father, we speak healing into their lives, mighty God. Sithi bawedongcwele philisa Nkosi nemandla akho. Nguwe Nkosi lowayidala lemitimba. Nguwe Nkosi lowatiko nekuthi isebenza kahle nakunjani. Kuba njani nasebonakele. Kungako Nkosi siphindze siyiletha kuwe. Sithi Nkosi, bring your healing power upon your children. Bawedongcwele lithi livi lakho Jesu Kristu wahamba aphilisa. Aphilisa yonke indzawo lapho ahamba khona. Wase uthi kithi Nkosi siyawukela longetulu kwaloku lakwentileyo. Even now, Father God, we speak healing into your children's lives, mighty God. Namanje Nkosi simelana nemimoya lemibi, imoya yaSathane leletha kugula. Simelana nemitimba lekhathele bawedondweni lengasa-operate kahle. Sithi Baba Sobuhle, bring back to life what has been lost. Restore, Father God, what has the enemy has taken away. Ushilo Nkosi evini lakho ukuthi usiniketa emandla ekubhidlita nekwakha. We are building into their lives, Father God. Ikakhulu Baba we are building a relationship that is strong, that is in you, Baba Dlomuhle. Kokuthi Nkosi ababe nekukholwa nekwethemba kakhulu kunaloku. Kuze kuthi batawubuya Simakadze baphethe ubufakazi bekokuthi akusiwo amandla emuntu, akusiko ukuhlakanipha kwemuntu noma kuthandaza kwemuntu, kodwa kwethembeka kwakho Nkosi umuntu lokusondzeta kuwe alethe kucela kwakhe kuwe. Baba Dlondlele wethembekile wena Simakadze. Siyabonga Jehova wethu lengcwele. Sibonga nje Nkosi usithanda ngemthando lolukhulu olungaka. Wasilethela inkosi yethu Jesu Kristu. Utethi ngayo impilo tethu iguquke. May you bring change, Father God. Bring transformation into the lives of your children. Kwathi wena Simakadze ukuthi yini labakhala ngakho. Siyabonga ke Nkosi ukuthi ngekwathi kwakho futhi utawuphendula futhi wena Mninimandla wonke. Siyakwethemba Nkosi. Siletha ukubonga kwethu kuwe. We say thank you very much Lord. Thank you so much Father for loving us, for hearing us and for answering imithandazo yethu Simakadze. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu. Yise nendvodzana naMoya Longcwele. Ngaye Jesu Kristu Nkosi nemsindzisi wethu manje naphakadze. Amen. Siyabonga bazalwane. Thanda Siyabingelela Nkosi, kuvulelwa nguBaba wethu Sinamba letinengi Nkosi, siyadzinga wena njengamuntu. Sinikele sisonto Baba wethu, siyathandaza Nkosi. Thandzele bonke Nkosi abasebenza kakhulu etintweni la kuswelakala khona ngisho umsebenzi. Lela wena Baba njengamuntu, lesi sonto lesiphosako. Baba wethu, bantwana bethu Nkosi abasesikolweni, besabothishela Nkosi. Encourage them, oh God. Abasasiko labanawo emdlandla ukusebenza, awabemashayeli abawafisayo. Sifika kuwe Nkulunkulu wethu, siyakwethemba wena. uNkulunkulu wena phakathi naphakathi egameni likaJesu Kristu. Amen. Siyabonga bazalwane, sikhumbule thatha konke lesithe nabo siphakamise amandla bese sihamba ngethando nangekuthula siyosebenzela inkosi. Egameni likaKristu. Amen.